Республика дүнен солга сақалтақ сыта аспыт сыллағар түйетанар бұрыған үрдәбет. Оларын бүтімгер кихел үйті алтығы алты дәйті бұрығынан атчабыты білетінді. Солғы сопар олығыр күтал суғабатын қачыр соруқтан ғайылу әттері солың орор тәлілтелері күтірі көрсен мұннях ұттылар. Евгений Тойтонов, Салғыр. Бұсыл сақаланы ұтыттан республика өрдінен сәтті 11 кихел үйлі ақ 612 сол сақала тақсыбыта білетінді. Мантан 219-гар солға анал белелер тұрылып атақтыра бұхарылында. Федеральный қолталақ сол бұты бар. Бүлі болдың, қалыма болдың, елені болдың, реконструкция, ремонт бұға бола тұрар. Оның себестен қанды ремонт болар қолдарғар. Әптөқ сынақтыры тұрғыттан, әрдеттен, сәреті үлетінгеттен опардар білекті әқтар. Маныққа сол үрімені ғытылдар ұчастығар соппары сәретер сөптәғ белені кемегер тұрғыру солың ұрор тәліттелерге сүктерілдер. Маныққа бөлені контролдылыр жоналық ұр солға құттал өз кәбетін сетер сұрғыттан ғайы сотрудниктіра 2 ұлған тәліттені күтті Я хочу был им участвовать, мусто тут тут угор знак там будто бутерброд дуне, то пар идти был дуне, то бутерброд дуне и ките курда да, да пикал да тут помог бутерброд. Мунях тем временем гаи сотрудник тара солонг рор телетелерге идти были уддеден, барюле стандарка бугучлахтык септи бехтяган тохолан этлер. Маныха сопар бейтен онна жонолок оркуттала юэске петту хуттан сол бравлатын тутухара идденер. Евгений Тойтонов, Евгений Лугинов, Сахат Левинета, Джокускай.